SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan lord swivan: United Seychelles, US, One Seychelles, OS, Linyon Sanzman, LS. Premye progranm i par United Seychelles, US. United Seychelles. Novanm 2022, apre 2 an anba gouvernman LDS, lepep Seselwa in ganny ase. Lapli, loraz, zekler, le 6 Novanm, Anse Boileau pa ti kapab bar determinasyon e lakoler sa pep. Nou ti vwar en United Seychelles ki determinen pour anmenn vre sanzman dan nou pei. Sa ti vizib lo figir tou dimoun. Zabitan nou trwa distrik ozordi pe konpar zot lavi. Diferans ki ti ler nou distrik ti anba US e ozordi anba LDS. US ti siport nou fanmir, espesyalman bann ki pli vilnerab, espesyalman dan zot moman difisil. Nou konman en parti, nou ti annan bokou plis konpasyon pour zot. Me ozordi, tousala in disparet. United Seychelles i sel opsyon pour rezyon Was. Annou alye nou tou ansanm, dan move tan, dan bo tan. Fodre ki nou viv ek lespwar, ziska ki nou ganny laviktwar. Konman en ansenyan, mon konpran soufrans bann paran ki pe eseye pour fer de bout zwenn pour met manze lo lasyet zot zanfan. Ozordi, malerezman, nou pei pe ganny dirize par en gouvernman LDS ki pa enterese ek travayer. Sa gouvernman pa enterese ek nou soufrans. Zot pa enterese konnen si nou bann zanfan pe viv en lavi konfortab pour zot kapab aprann lekol. Lavi in tro dir. Rasanbleman Anse Boileau ti en moman tre enportan apre 2 an ki LDS in gouvern pei avek en lepe ladiktatir, mank konpasyon e lenkonpetans. Ti en moman pour lepep Seselwa fer en konversasyon avek parti United Seychelles, ki ti osi loportinite pour sa pep ouver son leker e eksprim son santiman. Anba direksyon LDS, plis ki 1600 biznes in bezwen fermen akoz sa lenkonpetans gouvernman LDS, e zot napa okenn lentere pour met en plan daksyon ater okler pour ki arive ed bann biznes dan sa moman tre difisil pour zot kapab debout lo zot lipye. Konman en zenn fermye, parey tou fermye i war ozordi, pour dir lagrikiltir pe degrengole bout par bout. Pour bann ki ti annan rev pour agrandi zot laferm e ogmant zot prodiksyon, in fini perdi tou lespwar. Akse ek finans i en problenm. Lo son bann outlet store, problenm menm. Lekipman, langre, lagrenn, pestisid e tou bann lezot materyo de baz ki fermye i bezwen i kontinyelman monte. Bann prodikter lokal ozordi ki pe ekout mwan la, zot pe fer konpetisyon ek bann lenportater. Seselwa pa le aste kabri dan sak, si pa patirize, plito ou ale, plito ou ale. Lavi pa fasil la deor. Bann manman pe trimouse. Tou sa bann fardo e move planifikasyon sa gouvernman LDS pe anmenn zis soufrans dan bann lakour. Nou bann granparan ki rete pe santi ki sa gouvernman LDS zot letir dile avek pak. Parey nou tou nou'n tann Minis Lafanmir pe dir ki aprezan nou bann dimoun aze ki reste dan bann homes pou bezwen kontribye 1000 roupi pour mentenir rezidans dimoun aze, an plis 500 roupi pour zot lanmor. Sa se en gouvernman ki napa konpasyon e pa enterese avek nou bann dimoun aze ki'n donn tou zot zenes pour batir sa pei. Retourn nou lazwa de viv, retourn nou liberte, retourn nou loksizenn sa pep a respire. Tou Seselwa i devret kapab partisip dan politik son pei san lafreyer. Sa size lafreyer e ladiktatir ki pe bourzonnen dan Sesel ozordi anba gouvernman LDS i ankor tro evidan. United Seychelles i dir ki lafreyer i dwatet fini dan Sesel. Tro bokou dimoun i dir ou zot per pour vin rali, pangar zot ava perdi zot plas travay ouswa biznes. Lazenes an partikilye i bezwen ganny ankouraze pour partisip dan politik son pei, e non pa grandi ek en kiltir lafreyer. E sa i le sel fason pour nou fer nou nasyon vin en nasyon ini e patriyotik, e non pa en nasyon divize, zwer rol e oportinis. Sa fwa US, LDS ti dir Sesel pour tou son zanfan. Ozordi kot ou pase, dan tou pti kwen Sesel, dan tou pti kwen distrik, ou tann problenm isi, problenm laba, soufrans isi, soufrans laba, fanmir pe soufer, e bokou fanmir pe viv dan lamizer. Sa ki ozordi nou ti lite depi 77, ozordi nou pe war nou pe retourn dan en fernwar anba LDS. Eski nou pou kontinyen sa kalite lavi? Sa fame la met larzan dan zot pos, ti zis en bat latet pour ganny vot Oktob 2020. Si ti pa US, ozordi LDS ti krwar tou keksoz i an roz. Me ozordi US nou'n montre zot pour dir nou pa kontan mannyer zot pe diriz sa pei. Ti leker, gro leker, leker menm, li menm, li menm, li menm. Arive ti ver menm pye baliza. Mon dir avek zot ki nou bezwen kontinyen debout. Nou bezwen kontinyen montre sa gouvernman ki sa ki i pe fer nou pa dakor e ki son politik pas dimyel obor nou labous. Apre fer nou bwar vineg, nou pa oule. Koup nou mikro, koup nou saler, me ou pa pou pile lo nou. Se nou ki pe lager pour Seselwa ozordi. Get sa mon bann frer ek ser. US i fer en rally, i fer monte saler, i fer desann fuel. Mon bann dokter, nou fer ankor de rally. I a fer desann pri elektrisite, i a fer monte larzan lo vyeyar. E 2025 nou pou tir li. Mersi. Kit sa pouvwar, kit sa pouvwar. Bonom, si ou pa kapab kite, kit sa pouvwar, kit sa pouvwar, kit sa pouvwar. Si ou pa kapab demisyone, kit sa pouvwar. Manman in pare pour servi zot, servi zot, manman servi sa kannot. Manman in pare pour servi zot. Kannot pe dirize, kaptenn pe deregle. Ozordi, sa gouvernman i bezwen fer en refleksyon profon e demann son lekor pour ki rezon Seselwa dan son gran mazorite pa'n vwar rezon pour selebre zot 2 an. Bann teachers, dir avek sa msye ki nou pou selebre letan nou pa pe ganny nou allowance, nou long service allowance, avek nou gratwite. Bann nurse, ki mannyer nou pou selebre letan in ariv 60 an, zot pe demann ek nou pour travay ankor 5 an? Eski sa msye i konnen ki savedir night duty? Nou bann zenn ki la ozordi, si zot le ganny en morso later e zot le ganny zot en lakaz 200, zot bezwen rod 1.2 milyon roupi e 500 mil roupi. Kote i krwar nou pou ganny sa? Letan en manman i sorti laboutik ek en sak preski vid, in fini pey 1000 roupi, dir nou ki nou pou selebre? I nepli kapab kontinyen anbet sa pep. Pran 500 roupi, donn vyeyar ek lanmen gos, apre aras li 1500 roupi ek lanmen drwat. Soudennman, LDS in realize ki sak zanfan i bezwen en repa desan, ki travayer pe soufer, ki Seselwa napa larzan dan zot pos, bato kargo bezwen konsesyon pour benzin, pour ki kou lavi lo Praslin e La Digue i desann, tousala se bann keksoz ki United Seychelles in lager for pour fer arive pandan sa dernyen 2 an. 13enm mwan saler i ou drwa. Tou mwan i annan 28 zour ladan i fer en mwan. Plizyer mwan i annan 2, 3 zour an plis. E zot travay pour sa 2, 3 zour an plis. Alor, i bezwen pey zot tou sa bann zour an plis. Nou dir ek Msye Hassan ki 13enm mwan saler i pa en gratwite ouswa en bonus. 13enm mwan saler i drwa travayer Seselwa. Zis parey i drwa travayer Moris anba nou. E la nou dir avek zot ki zot pey tou dimoun zot 13enm mwan saler. E nou US, nou komet nou lekor pour pey dimoun zot 13enm mwan saler. Enkli bann ki dan pti biznes e mwayen pti biznes ki pe ganny difikilte ozordi. I pa fini la. Nou dir avek gouvernman LDS, fodre zot pey sa 2 an 13enm mwan saler ki zot pa'n pey dimoun. Zot dir nou lekonomi roz, tou keksoz i byen, akoz zot pa kapab pey nou sa 13enm mwan saler pour sa 2 dernyen lannen? Rasanbleman sa gran lafoul ti senpleman pe fer rapel ki ozordi dan Sesel, United Seychelles i reste pli gran lafors politik. Nou bann prensip i pli relevan ki zanmen e ki tou militan i annan en responsabilite sakre, e sa se pour retourn dan distrik pour koz avek zot dimoun. Nou pei pe al ver en presipis kot sa ki ris pe vin pli ris e sa ki pov pe vin pli pov. Fodre ranvers sa sitiasyon. Responsabilite pour met en fren ek sa politik neoliberal kapitalis i tonm kareman lo zepol United Seychelles. E pour sa arive, fodre ki nou krwar dan nou bann prensip nob, kot zonm i reste touzour o sant tou devlopman, e en servis lasante solid, en ledikasyon ki liber potansyel tou nou zenn, pe enport son larelizyon ouswa son kouler lapo, kot nou vyeyar i viv dan dinyite e nou sitwayen i toultan kapab viv en lavi desan. Fodre nou briz sa kiltir lasarite ki LDS pe promouvwar dan nou pei. E sel parti ki kapab fer sa se United Seychelles, ki reste le sel opsyon pour kapab diriz sa pei. United Seychelles. United Seychelles. Sa parti ki blan, sa parti ki kontan, sa parti ki pran lentere malere. United Seychelles. United Seychelles. Pour avans pli devan, pour anmenn plis rises. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. One Seychelles ozordi i annan enn de bann keksoz ki le fer resorti. Tou spesyalman ozordi nou pou koz en moman. Sa zwe, sa ti klera. Ozordi mon'n vwar zournalis pe tay avek gouvernman, gouvernman pe tay avek zournalis. Kot zournalis i annan en devwar pour li fer son louvraz, donn bann lenformasyon ki korek, rod lenformasyon, rod klarifikasyon, rod tou sa bann keksoz kot i met keksoz o kler. Me zournalis, mon krwar, i en porter limyer pour lademokrasi. Letan lalimyer pe eklere osi, nou pa kapab esey fer mannyer pour nou tenny lalimyer. Sa pep i bezwen viv dan laklerte. Gouvernman pa devret ofanse. Sa pep i a tir li dan sa dout. Sa ki mon koze, mon konnen ki mon koze. E sa ki mon dir, mon dir avek konviksyon. I ler pour sa nasyon kapab met son lipye ater. Ou annan en gouvernman, sa gouvernman i bezwen serye li osi. Serye li dan tou sa ki i fer. Sa ki i vwar pour dir i pa dan son faver, i pa annan drwa met obzeksyon. Okontrer, i devret zwenn pour rode leklersisman koman pour kapab fer marse. Me letan dimoun pe rod lenformasyon, dimoun i swaf lenformasyon. Les sa lalimyer demokrasi alimen. Kot i a ekler partou, kot i a tir tou sa bann erer e tou. E ou gouvernman, fer byen ou louvraz. Pa bezwen krwar pour dir zournalis i ou lennmi. I pa ou lennmi, i pa lennmi sa nasyon. I pe ed sa nasyon pour mars ver laklerte. Letan gouvernman i mont lo televizyon pe eksplike son lekonomi for, son lekonomi rezilyan, son lekonomi in redrese. Me letan i come to account pour donn son sitwayen son bann merit, i dir ek ou konnen nou lekonomi fay, nou annan problenm, nou annan tou sort kalite, de sanson ki i sante. Lekel dan sa sanson ki laverite? Dir pep Seselwa laverite. Si ou dir an zeneral ou lekonomi for, letan i ariv ler pour donn li ogmantasyon saler, akoz ki ou sanksyonn li, ou rasyonn li? En saler de baz kot bann ki pe ganny apepre 6000 roupi, 7000 roupi, ou donn li 10% ladan. 10% ki i gannyen? One Seychelles ti koz lo la. E One Seychelles ti dir byen for. Ki kalite ogmantasyon ou pe al donnen? Baze lo kou lavi, ouswa zis akoz ou pe dir pour dir ou pe donn ogmantasyon? One Seychelles pe swiv tou sa bann zafer ki pe pase. E One Seychelles i reste lwen. I alert zot toultan. E zot Lasanble osi, in annan en dezord total, toulede kote. LDS, i dir ek ou, li ki rule border. E li laba US, i dir ek ou, li osi i pa pou file. Ki sa? Sa pep Seselwa ki pe vin zot viktim? Zot pour zot pe montre zot power, zot super power. Dan sa pei i devret annan sa. Kan pou arete sa? Fodre One Seychelles i demontre en lot fason. Letan nou pe regarde, konmsi Seselwa dan son pei nepli kapab fer nanryen, i pa konn fer nanryen. Ou dir pour dir Sesel i endepandan depi 1976. Ou annan ou apepre, ou pei annan plis ki 45 an. En pei parey en nonm, ti grandi parey en pti zanfan sa Sesel. Letan i pran son lendepandans. 45 an, i pa ankor matir. Ozordi, si i annan en travay pour fer, Seselwa, zot santi pour dir pa kapab. Etranze ki bezwen vin fer. Mon ti a kontan vreman koz en pti pe. Mon leker i en pe lour lo tousala. Akoz bokou dimoun, fanmir pe soufer. Menm sa bann dimoun ki lo detansyon, ki ganny remanded in custody without a trial. I annan ki annan plis ki lannen i andan. E akoz zot pa pas en santans lo sa bann dimoun, si zot konnen pour dir in fer sa bann keksoz? Ou annan prev, ou annan tou. Letan ou anmas en dimoun, within 7 days, ou pa vwar. 14 days, ou pa vwar. 28 days, ou kit li andan. Ou pa'n kolekte lenformasyon. Akoz ou met li andan si ou pa'n ganny enough information? Ziz li lo sa ki ou'n gannyen. Sa lenformasyon ki ou'n gannyen, ou pas son zizman lo li. E si apre pli tar ou vwar i annan ankor lenformasyon, then ou kapab repas ankor, double son sarz. Tou dimoun i annan en fanmir, napa en dimoun ki'n sorti anler ki'n bat ater. Tret li parey i sipoze ganny trete. Lazistis i devret drwat. Fer travay avek lanmour. Letan zot ti demann sa pei, zot ti demande pour fer byen. Zot ti demande zot pour vin fer pli byen ki sa enn. Mon ti krwar e mon konnen pour zot kapab fer pli byen. Eski mentnan zot ankor kapab fer pli byen? Zot manda pa ankor fini. Me selman, tret ou nasyon byen avek zistis. Everybody deserves a second chance. Dan son diskour Nwel lannen pase, i ti dir sa. You must be merciful. Pa detri ou nasyon. Servi ou nasyon avek lwayote, avek lanmour. E pour mwan, mon demann Seselwa pour zot pas en bon lafet Nwel, en lafet lannen avek refleksyon. Be positive in everything that you do and think about the future of the Seychelles, which is your mother's land. And thank you. Bonswar, mon bann frer, ser Seselwa. Ozordi, mon ti a kontan koz en pti gin lo sitiasyon nou pei. Pandan sa sanzman, sa 2 an, nou'n war bokou bann sanzman ki'n vini, toulede fason, pozitiv, negativ. Alors, mon ti a kontan gouvernman konsantre en pe dan bann keksoz ki piblik i byen bezwen. Par egzanp, nou semen i ankor pe amelyore. Nou parking, mon krwar nou demann bokou parking dan lavil. Housing osi, zot bezwen panse ki annan bann nouvo zenerasyon pe monte, e alors nou pou bezwen fer pli bokou lakaz ki nou kapab, pour nou kapab provide pour tou sa bann dimoun ki dan bezwen. E vi ki dan letan COVID, gouvernman ti pe dir zot napa ase pour fer ogmantasyon saler, e sa ki nou'n war la, i strange ki zot in fer ogmant 10% lo tou saler dimoun. Sa, mon pa war i normal, akoz sa ki pe ganny plis, i pe ganny plis ki plis. Sa ki pe ganny mwens, i ganny zis en pti morso an plis. Annou konsantre lo bann keksoz ki sa bann economic people i deserve to have. Zot ki konnen ki savedir sitiasyon zot lavi. Mon termin la, e mon swet zot en zwaye Nwel avek en pli meyer lannen 2023. Mersi bokou. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. E prezan i progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar. Nou'n antann plizyer fwa kot nou'n antann dan nou pei, kot in ganny dir, pour dir nou annan linite. Linite, si nou annan dan nou pei, otomatikman i bezwen annan respe. Prezan nou, nou bezwen demann nou lekor kestyon, eski i annan respe bann dimoun ki pran desizyon dan pei, sirtou bann dimoun ki pe zwe rol dirizan, eski zot annan respe ki en mannyer nasyon Seselwa i a swivre zot legzanp pour kapab fer linite egziste? Onorab Pillay, mon rod zot pour maltret zot. Sa se mon rol dan sa Lasanble. Mon vin rod ou, mon vin rod ou pour maltret ou. Eski i vizib pour dir dan nou lanvironnman, dan sosyete toulezour, nou war linite i egziste? Sa i bann kestyon ki dimoun pe demande e ki nou pa pe ganny larepons ziska prezan. Nou fek antann dan Lasanble Nasyonal, kot in annan serten lesanz, kot in anmenn dezakor ant sa de parti lo latab. Prezan ou pe demande kwa ki'n fer sa sitiasyon devlope pour li escalate. Si nou ti annan bon gidans, otomatikman sa issue pa ti'n kapab devlope pour fer li vin en size politik. Akoz la mannyer sitiasyon pe devlope, rezo sosyal pe ganny blanmen, lezot dimoun an deor pe ganny blanmen, kan internally dan Parlman, zot annan tou bann keksoz pour kapab kontrol lafason ki bann manm i fer zot deliberasyon. Par egzanp, ler bann manm dan lopozisyon i koze, Speaker i konnen pour dir i bezwen pez micro. Speaker i annan li standing orders ki kapab swivre pour diriz bann deba, bann prezantasyon, pour kapab annan kontrol lafason ki Lasanble pe fer son deliberasyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Depi Lasanble i egziste Sesel, in toultan annan serten lesanz ki en pti pe for. Me sa bann lesanz ki'n for, in toultan annan kontrol. Nou a pran legzanp, LDS depi 2016 i an mazorite dan Lasanble Nasyonal. LDS in annan trwa Speaker. In annan en Speaker ki'n ale demisyonnen, in annan en lot Speaker, apre manda, apre dizourd Lasanble an 2020, in ale, e la i trwazyenm Speaker. Me sa de Speaker avan, zot in kapab diriz zot Lasanble Nasyonal, kot bann sesyon in fini, menm in annan serten sanzman, kot i annan dezakor. E ou pe demann ou lekor, sa enn Speaker, akoz sa sitiyasyon, letan ti merit koz lo keksoz ki dan lentere nasyonal, in diriz ver en direksyon kot ozordi nou war zot pe servi sa konman en leskiz politik. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mersi pour ekout mwan. Bonswar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa. Sa sistenm ki pe rule border ozordi dan Sesel, apel li mannyer zot oule, radikal, liberal, kapitalis, se annefe en sistenm pirman bef dan disab, sakenn vey son lizye. En sistenm ki napa en leker pour malere travayer, zot leker pa bate pour bann malere travayer. Sa sistenm pa enterese ek mazorite nou bann travayer ki pe travay dan sekter prive, dan moter nou lekonomi. Annefe, nou bann travayer dan sekter prive, se zot leker sa moter, se zot ki pe fer disan sirkile dan nou lekonomi, se zot ki pe kit nou lekonomi an bonn sante, fer nou lekonomi kontinyen grandi pour prodwir tou sa larises, plizyer bilyon roupi pour gouvernman, Minis Finans pran pour li finans son bidze sekter piblik. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Depi ki sa gouvernman in vin o pouvwar, i annan 2 an, kot in dir avek bann travayer, malere travayer, ser sang, fer sakrifis, pran pasyans, me selman zot, zot in kontinyen anbeli zot lekor, pran tou sort kalite allowance, bann gro gro allowance, pran tou zot gratite, me bann travayer dan sekter prive, ki annefe pe prodwir tou sa bann larises ki zot pe servi pour zot anbeli zot lekor avek, zot, zot pa ganny nanryen. Eski sa se en gouvernman responsab? En gouvernman responsab pa azir koumsa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa transformasyon ki sa gouvernman pe fer, pa li sa sanzman ki zot ti promet pep Seselwa. Pa li sa sanzman ki pep Seselwa ti a pe rode. Annefe, ozordi, menm zot bann promes ki zot ti fer avek pep Seselwa, menm sa ki dan zot manifesto, pe pas dan transformasyon, pe sanz kouler konmsi kameleon. Minis i ganny lodas ozordi pour vin lo televizyon pour dir nou pri lavi pa zanmen desann, zis i monte. Savedir son leadership, son gouvernman ti anbet Seselwa pour zot ganny pouvwar. Savedir li ozordi i form parti en gouvernman ki ti anbet pep Seselwa pour zot ganny pouvwar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon konnen akoz minis i dir nou pri lavi zis i monte, pa zanmen desann. Akoz letan mon'n ekout klotir speech minis pour deba lo bidze, minis in donn nou lenpresyon konmkwa se zot dan gouvernman ki responsab pour remet sa lekonomi lo son lipye apre COVID. Minis, les mwan dir ou, pa zot ki responsab dan gouvernman pour redres sa lekonomi, se bann dimoun ki pe rente, ki pe trimouse dan sekter prive, ki responsab pour redres sa lekonomi, pour remet sa lekonomi lo son lipye. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa gouvernman, sirtou Prezidan Wavel Ramkalawan, in ler pour zot met an pratik sa ki zot prese. Pa sak fwa ki SBC i fer en raportaz ki pa dan zot faver, zot konmans atak lendepandans SBC. Zot summon SBC pour SBC vin reponn kestyon. SBC pa zot anbasader. Mon a dir avek Prezidan Wavel menm keksoz ki ti dir avek pep Seselwa, letan pep Seselwa ti konplent lamannman ki zot ti fer dan Konstitisyon pour anvoy larme lo semen, letan pep Seselwa ti konplent Team Ibou, bann labi ki ti pe arive ankor Carter Estate partou. Mon a dir avek Prezidan Wavel Ramkalawan menm keksoz, si i annan en problenm, met en case an kour, parey i ti dir avek pep Seselwa. I annan plizyer lenstitisyon ki Minis Derjacques i kapab konplent avek, i annan Ombudsman, i annan Komisyon Medya, i annan AMPS, i kapab fer son konplent, e si i santi pour dir i annan difamasyon, met en case an kour parey Prezidan Wavel Ramkalawan ti dir nou. SBC pa zot anbasader, aret atak lendepandans SBC, les SBC travay dan en fason enparsyel. Apre tou, se zot ki ti fer demonstrasyon, letan zot ti dan lopozisyon, fer demonstrasyon, fer lamars pour zot demann lendepandans SBC. Ozordi, letan SBC pa raport keksoz dan zot faver, zot atak SBC, lendepandans SBC. Bon, bann frer ek ser, mon a kit zot la pour ozordi swar. Nou a rezwenn lannen prosenn si sitiasyon i permet. Bonswar, pas en bonn nwit. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. E sa ti bann progranm parti politik e i pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, One Seychelles, OS, e Linyon Sanzman, LS.